Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar uggwá muazzaz muhtaram bái, jazahullahu khairan, sual goredde, añárar decor mazé kessú manúic ókkole hoó de ki, honó uggwá manúicottú janabotor gusól wajib óiye de óite gile, maiyafua ók, morotfua ók, zamai bou hámbistor gorónor zoriya ók, yáto ehtelam ónor zoriya ók, ítara gusól goríbar age zominor mazé áñçi no fare, solafira gorí no fare. Zominor mazé solafira gorá foredde óite gile gusól goríbar age hom az hom tayammum gorá foribó. Ziyánor mazé gusól wajib óiye, híyanttú zodi lora foredde óite gile, híbattú, híyanttú loriyóre oinno zagar mazé gusól goittá za foruk, foóiror mazé, gusól hánar mazé, híyanttú tayammum gorí za foribó. Tayammum no goríyóre hédduror mazé áñçedde óite gile, híbare zomine dom dibó. E hotágan hoddúr sóhi? Honó uggwá manúicottú janabotor hálator mazé honó hájotor zoriya, zorurotor zoriya, honikka za foredde óite gile gusól goríbar age zai faribó né náki no faribó? Sual ibár juwab óilde, wabillahi toufik. Añárar decor mazé bas maincé ze hotágan hoó, hotá yián sóhi no. Janabotor hálator mazé gusól goríbar age zominor mazé áñçi no fare, ikká ikká zai no fare, za foredde óite gile tayammum gorá foribó, tayammum sára giyé de óite gile zomine dom dibó, hotá iín sóhi no. Bolke janabotor hálator mazé gusól goríbar age ikká ikká honikkattú za foredde óite gile zai fare. Héndilla háfiya gorí fare, maiyafuainde hána fina rañdí fare, maincóre salam di fare, maincór loi mulakat gorí fare, zikir askar ó gorí fare. Há, albatta janabotor hálator mazé ó hammin gorí no fare, ze hamminolla buli taharot corto, zendilla nomás asé, Kuran Córifore dairek suwon asé, héndilla janabotor hálator mazé Kuran Córif ó telawot gorí no fare. Janabotor hálator mazé Kuran Córif ó telawot gorí no fare, sai sai ók, yáto mukosto ók, gusól gorón foijjonto junub hoó de íbaye, zibáre gusól wajib óiye, janabotor gusól wajib óiye, íbaye Kuran telawot gorí no faribó. E duiyán tinnán jinis baade ar zedún niki ham ziínolla buliyóre taharot corto no, híin beggín janabotor hálator mazé gusól goríbar age gorí faribó. Cáyod ozu goijjé ók, ozu no gorí, ozu sára ók. Honikka za foredde óite gile zai faribó, héndilla háfiya gorí faribó, maincór loi uçók boirók gorí faribó, maincóre salam di faribó, maiyafuainde rañdá bara gorí faribó. Honó hároj nái. Fare de yíanor dolil, beca beci dolil ókkol asé. Uggwá hádis Buhári Córif, Muslim Córifor rewayat. Abu Huraira radiyallahu anhu ye hoódde, أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب. قال: فانخنست منه فذهبت فاغتسلت ثم جئت فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المؤمن لا ينجس. Hádis ibár mazé Abu Huraira radiyallahu anhu ye hoódde, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame eddin añáre lof faiyé Modinar ek rastar mazé. Lof faiyé mani Abu Huraira radiyallahu anhu ye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore deikké, Rosul sallallahu alaihi wasallame Abu Huraira radiyallahu anhure deikké duróttu. Te ze Abu Huraira radiyallahu anhure deikké de há, hé halotor mazé Abu Huraira radiyallahu anhu junub, íba janabotor halotor mazé. Te Abu Huraira radiyallahu anhu ye hoódde, añí luwa giyí goi, فانخنست منه, añí luwa giyí goi. Zendilla añárar decor mazé uwá fuainde baf ókkolore duróttu dekíle, bafor loi dahá goittó mone no hoilé, fuainde asé luwai zagói. Rastattú honó mikká goli zagói. Yá yó Abu Huraira radiyallahu anhu ye hoódde ki, añí zuite goríyore luwai giyí goi. Luwai zaiyóre ki goijjé de? فذهبت فاغتسلت. Añí zaiyóre gusól goijjí. ثم جئت, yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccí. Te zettómma Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccí, فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ Yá Aba Huraira, tuñí hoçé gila goi? Añí de tuáñre dekkílam, tuñí cúrur goríyore hoçé giyó goi? قال كنت جنبا، قال كنت جنبا. Ya Rosulullah, añí janabotor hálotor mazé accílam. فكرهت أن أجالسك على غير طهارة. Añí taharot sára, e janabotor hálotor mazé tuáñr loi mujalasat gorón, tuáñr loi uçók boiçók gorón, yián añáttu nafosón óiye, hétolla añí tuáñr hañsé no aiyóre, age zaiyóre añí de asé gusól goijjí goi de. فقال سبحان الله. Rosul sallallahu alaihi wasallame Abu Huraira rodiyallahu anhur hotá fúniyóre taajjub goríyore hoódde, Subhanallah. إن المؤمن لا ينجس. Mumin hoóde íba janabotor gusól wajib óiye buliyóre héndilla nafak ói no zagói. Maincór loi mujalasa gorí no fare de, maincór loi hotábattiri hoi no fare de, maincór loi salam kalam di no fare de, rastar mazé añçi no fare de, héndilla nafak ói no zagói. Híbar ziyán zat asé, yían nafak ói no zagói. Híanoré maincé dóri no faribó, íbar loi musafa gorí no faribó, íbaré súi no faribó, héndilla nafak no mumin hoóde íba. Tuñí janabotor hálotor mazé óileyo añár hañsé aái faittá, añáre salam di faittá, honó ocubida no accíl. Te onorá hádis ibá, ibár mazé gour goillé buzí faribá, janabotor hálotor mazé onorá só, Abu Huraira rodiyallahu anhu ye gusól goríbar age Modinar goltir mazé añçer. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame íbaré no hoó, tuñí gusól goríbar age janabotor hálotor mazé ken añçor? Tuñí honó uzu goijjíla né? Añçibar age uzu goijjíla né? Íbaré ín kessú fusár no goré. Bolke íbaré hoódde ki, janabotor hálotor mazé mulakat óit fare, salam kalam óit fare, honó ocubida nái. Te húlasa hotá óilde, janabotor hálotor mazé honikiyóttu gusól asól goríbar age ikká kiyá za forodde óite gele zai faribó, háfiya gora forodde óite gele háfiya gorí faribó, maiyafuaindóttu randabara gora forodde óite gele gorí faribó. Añárar decór mazé hodún endilla hoó, nuwa natina bou ainle fuaindólla, hítara rati hám bistor óiye de óite gele gusól goríbar age ítarare randabara goittó no de, honókkan goittó no de, honókkan súito no de, ín beggín jehaloti hotá. Ín beggín golot hotá, ínor honó asól nái, dolil nái, no fare de yíanor. Wallahu alam.